Saluton carai, estas du grava e politica e crisoi, uno en Italio, la lia en Nederlando samtempe, kai tio compreneble mi diru. Tio compreneble prisorgigas min pri la situazio, kai do po la unua foio mi acetis citiun giornalon Het Parool, ki estas tipe Amsterdama, por klopodi compreni la vidpunkto de la nederlandanoj, ĉar mi vere pensas ke mi estas mem ponto inter la du kulturoj, sense compreneble mi alvenas el Italio, do la nederlanda vidpunkto estas ancora tre fremda al mi, sed ege interesa, ĉar gi estas tiel mal simila. Do, jen kion mi volas diri al vi, kaj mi havas ideojn por la venonta, pardon, estas multaj homoj, por la venonta sezono, ĉar la tria sezono baldaŭ alvenos, kaj estos novaĵoj. Wow! Do, restu kun ni, kun meditu kun ni. Tanto. Mi ne comprenas kial oni konsideras min stranga, samideanoj kaj malsamideanoj. Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kaj mediti kun vi sur kelkaj vortoj kiuj aperis en la jaro 1893 en la revuo La Esperantisto. Mi estas je paĝo 161 en la mezo de la paĝo. La unua broŝuro pri la lingvo Esperanto aperis en la fino de la iaro 1887, prescao unu tempe en quelcae lingvoi, sub la titolo Doctor Esperanto Lingua Internazia, antau parolo cae plena lerno libro. La lingvo en la comenzo havis nenian nomon, cae Esperanto estis la pseudonimo de l'autore de la lingvo, nuna redaktoro de La Esperantisto, sed iom post iom la amicoi della nova lingvo transportis la estintan, nun iam ne usatan, pseudonimon dell'autoro sur la lingvon mem, chiu nun portas la nomon lingvo Esperanto au simple Esperanto. La hodiaŭa medito estas pure Esperanta, au pure pri Esperanta effettive. Do ni conas tiun publicajon kiu aperis en la iaro 1887 sub la nomo La Unua Libro. Kai mi pensas ke multaj homoj kiu ne vidis la publicajon en printita formo pensas ke gi estis tre dika. Fakte Zamenhof parolis pri brosciuro, ecz ne libro. Cai vidu, estas en tiu momento, en la unua iaroi, passis nur mal pli ol dec iaroi, ciu ne, ciam aperis tiui vortoi, ciuin mi laut legis, antaue. Mi estas rigardanta for de la fenestro, char nejas suffice forte nun. Kai estas la unua fojo kiam mi vidas la neĝon en Amsterdamo. Kai ja do estas realo.
estas perspectivoi, estas mitoi, estas tre diversai aferoi facte, cae diversai aliroi alla mondo. Ni cum medito per tio. Dankon pro via attento, gis morgo, cae ciel ciam, antauen, sen fine.